Hola, GMN lovers, sir hotu, Ian Everett, e Timor Leste, no vos irai liur, ha mutu kao baby, ha karakaton, e votos parabéns ba GMN, ne bem a celebra ni aniversário ba daraneng, ha ne desejo sucesso na fatin, continua fo, informação, notícias, no, prestação, serviço, ne bem o qualidade a esteve, si e Timor Leste, a tu e moto tu belha teni lutan informação irai lara, no mos belha teni mos, voto totu ne bem a hola parte ba divertimento ka entertainment e itinerai lara. Obrigado, Barak, durante ne, pela envolver na minha artista Siroto, por colaborar muito com a GMN TV. A Nessantina Irene, GMN em tema Time to Change, a meu todo pronto, a serviço muito com a GMN, vai mudança no dia que lutamos ao futuro. Delegatão, parabéns, GMN, continua o sucesso. Adeus. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, GMN! Yay! Happy birthday, GMN! Hola, GMN lovers, sira hotu, how Jesse Lopez, a cara que tohau nye desejo, parabéns, by a GMN TV, ne bebaka celebra nye aniversário, padala, ne! Espera que a taclihusi aniversário GMN TV dene. GMN TV se produz no se crile tão programa sira. E bem maka ho diversifica pensamento criativo, inovativo, no lore Timor ba mundo e mundo ma iha Timor. Deus! Olá, telespectadores GMN e Timor no e Herai Liur. Ami husi lulik badame hakarak hato'o aminia parabéns ba grupo media nasional nebe celebra nia aniversario badalane'en long life no sucesso na fatin segundo amin desejo no esperança ba GMN e futuro ato GMN loset lori Timor ba mundo mai vemos lori Timor ba Timor oan hototu lori novidade, atualidade, felicidade, ho qualidade. Ba Timor oan hototu. Iha cidade, mos iha fo. Iha kapital, atet sira nebe iha rural. Mai itah mutuk hal mudan se ba Timor. Mai itah mutuk ho GMN hari Timor ida nebe iha pas, desenvolvimento, progresso, nomos prosperidade. Parabéns, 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 GMN. Hi, GMN lovers. How jange? Ato tohana votos parabéns ba GMN-nya badala neng. Esperança ba GMN na fate se TV nasional be dia ba Timor nomos lori Timor ba munul fate. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, GMN. Hola, GMN lovers. Hamutu follow how Jenny Travolta. Hakara katoudet, how nunya parabéns e feliz aniversário ba GMN TV. Nebe halo ona ba tinang name. How nunya disease o espera katak. GMN bele saina fatik matang no tilu ba ema hotu. No continua sai mede ida nebe ke imparsialidade no profesionalismo litan. Nesang ito tu atene katak, jornalista mak sai avu o klamar ba demokrasia. Ne duni, ame hotu tau fier ba ita pokot ser hotu. Hamutu ko GMTV, lori Timor ba mundu.